Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yaser, aijja ANR torfóttu mongolbar 2016 Novembaror 22 tarikor hóbor. Arkan Today. Hóboror headline. Hókumote duniyaré misá deháiballa buliyaré noiya plan cúru goijjé Mongdur mazé. Rakhain forikká AA loiyaré larái cúru óiye Bormar hókumot loi. Bangladecór yunibasitir foróinna fuaindor horotal. Bangladecót goijjé dé horotalor ekkán mesej. Arkanot musolman noó dé hítararé alok fulic hísafe talim hásil gorér. Hóboror detail. Bormar hókumote duniyaré misá hotá hoibálla buliyaré ekkán noiya plan cúru goijjé, ziín niki Rohingya ókkoloré modot gorér fén goríyaré dahár. Bormar Relief and Resettlement or minister Doctor Win Myay ye dase Arkanot aiyaré Rohingya ókkoloré túramura modot gorí dahár, godusára zaiyaré Rohingya ókkoloré ziín niki diya foré híin nodiyaré fuaindóre mithái, índila hána sis ókkol diyaré modot gorí dahár. Mogor hás duk fadde ziín niki larái ókkol óiye, ziín niki militari ókkole Rohingya ókkolor gór duar fura de félaiye, zaga híninor mazé ze Rohingya gíne sóiyi duk far, hítarar hañsé zaiyaré modot nógoré. Duniyaré deháiyaré United Nationoré Arkanor mazé góilto nodibálla buliyaré Bormar hókumote kucíc gorédde. Rohingya koum beggílinottú yián zani tóngan zoruri de, hókumote zeçé hás duk far Rohingya ókkoloré modot nogoríyaré, duk nofadde zagar mazé aiyaré Rohingya ókkoloré modot gorédde híndila bidiyo gorí goríyaré duniyaré deháibo dé hókumote ennangán Rohingya koum fottí zonottú zani tóngan zoruri buli hoiyaré Rohingyar murubbi ókkole hoór. Rakhain forikká AA loiyaré dá Bormar militari loiyaré larái cúru goijjé Arkanor kessú zagar mazé. Novembaror 14 tarik, 15 tarik, 16 tarikor mazé Rakhain forikká AA loi dá militari loi larái óiye Pichong farat, Attapi, Okpi, Kalademrai farat dá Kontonlom farar mazé militari ókkole fara híninor mazé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorér Rakhain forikká ókkoloré maribálla buli hoiyaré. Hé zaga híninottú militari zulumor zoriya Buddhist Rakhain ar dá Christian Rakhain 200 góror uore rifuji ói giyé dé ennán hóbor fa giyé. Aró Bormar mazé híndila fañssán zagar mazé fañssúa forikkár faáthi ókkole miliyaré Bormar hókumot loiyaré becá-becí larái gorédde ennán hóbor fa giyé. Giyóde háilla Bangladecór Dhaka University forédde fuainde horotal goijjé Bormar mazé Rohingya koumoré hótom gorí féladde híninore rukíballa buliyaré. Ítara horotal ibár mazé awaz tuillé dé Bormar mazé Rohingya koumoré genocide gorédde híninore nurukédde óite gile Dhakar mazé asé dé Bormar embassy re gíri félaibo buli hoiyaré ítara awaz tuillé. Ar Bormar mazé ziín niki Rohingya ókkoloré decóttu niyalai der híninore rukíyaré Rohingyar maiyafuain ókkoloré militari dé border guard fulice rape gorédde híninore rukíballa dá, ar Rohingya ókkoloré gór duar furaddi farattú niyalai de féladde híninore rukíballa buli ítara awaz tuillé. Aró Rohingya ókkoloré decítta mani loiyaré furafuri insáni hók edda decítta hók diballa buliyaré ítara awaz tuillé. Bangladecór mazé NGO ar siyasi gorédde faáthi ókkole dá ar pablik ókkole Rohingya koumoré Bormar mazé zulum ar genocide gorédde híninore rukíballa buliyaré social midiyat ar midiyar mazé awaz tulér lekédde hín baadiyó rastar mazé neeliyaré Rohingya koumoré genocide gorédde híninore rukíballa buliyaré becá-becí horotal ókkol gorér. Héçe bútore Bangladecót asé dé South Asia Resource Council and Human Rights Foundation or torfóttuno eggúa dhoóñr gorí horotal goijjé giyóide cónibar din. Hé horotal ibár mazé ítara ki ki awaz tuillé dé híninor babote Rohingya koumolla báfa sinta goré dé eggúa activist e ekkán mesej diyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji bái, añára ze program goijjí boilde Human Rights Foundation or banner e goijjí de program Chittagong Press Club or samne 19 November 2016 salot biyale 3ta baze, 3tattú 5ta foijjonto. Ze program or maze Bangladecor freedom fighter zara muktijoddha accíl, ítarattú prai 150 moto manúic añárar program or maze present óil ebong ítara yó international community r hañsé bibinno dabi zanaiyé. Ze dabir mazé asé de ki, ze Arkanor mazé Musolmanore nirbisare, bisar sára, without any justice, manúicore hotta gorer, e hotta iyanore bondo goríbolla international community r hañsé dabi zanaiyé. Ebong ze hottakando salar inor susto bisar gorí, todonto goríyore, inquiry gorí, bisaror aotaye aníbolla Myanmar sorkarore zur dabi zanaiyé. Ebong bicéc gorí añárar fokkóttu añí boktobbo raikkílam, boktobbor mazé hoiyí de ki, ze Arkanor mazé nirjatito Muslim bái boindore ze bisar sára hotta gorer, rape gorer, dorcon gorer, ebong gór ókkol zaril di félar, inore bondo goríbolla buli dabi zanaiyé. Ebong ze cántir mazé Nobel faiyé de Aung San Suu Kyi, Suu Kyi r ze Nobel furoskar, Nobel komitir hañsé añára abedon zanaiyí de Nobel firi loibolla ítarar. Karon yíanolla íba ze cántilla Nobel faiyóre, Nobel fawar foreyó ze Arkanor mazé ocánti sristi óiye, ze Arkanor mazé házar házar Musolmanore bina duce mari félar, hotta gorer, guli gorer bisar sára, ebong gór ókkolore zalai di félar, inor bisar ókkol eçé saá giyé. Ebong Bangladecor prodánmontirir añára hostokkep kamona goijjí, yíanolla ze Bangladecor mazé ambassador asé, ambassador gánore ki goríbo? Ei ítara sároklipi diyar maddome ei Bangladecottu fottahár goríbo, noóile susto bisar goríbo. Ebong añára aró dabi zanaiyí de yían Bangladecor bordarore kúli dibolla. Karon Bangladecor bordar zodi kúli no de, házar házar manúic nizor foran basaibólla buli óile bordaror hañsé aiyé, bordaror hañsé ailé yó, kintu BDR e guli gorer, kintu na segaiyé, ítarar BGF e guli gorí mari félar. Toi yíanottú basibálla buli añára zur dabi zanaiyí. Ebong aró dabi zanaiyí de ki, eçé international media ókkolore dhukito dibolla, international media ókkol zate zait fare, yíanor bebosta goríbolla añára zur dabi zanaiyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor mazé Buddhist nojuwan ókkolore ICAP or mazé nizor difa talim hásil goredde, ziín niki military ókkole ettorfiya hámela goredde zaga ókkolor mazé alok fous hísafe cámil ói fare de, híndilla cíkka tadedde híndin hóbor faa giyé, ziín babote Janab Ansariye kúlasa goríyaré buzáibo. Arakanor Buddhist nojuwan ókkol ICAP ot nizor difar talim ókkol hásil gorer, ziín militaryr ektorfa hámela goredde elakat alok fous hísafe cámil óibolla cíkka banar buli hóbor faa giyé. Buddhist ókkolor uore Musolman ókkolor hámlar hótara asé hoi propaganda gorí uskai di hefazoti dhañr gora foribó buli Arakanor fulicor torfottí hoiyé. Zibáye Arakanot Buddhist ókkolore mara dóra gorer, e halotot ítarare difa goríbolla talim diya foribó buli hoi alok foujor lockor banai fare fán bahana diyé. Endilla alok fouj foida goronot halotore aró bicí bura foóñsait fare de yián insani hókore himayot gore de ítara abas niyalaiyé. Bormar mazé nosolir mamela gorom ódde woktot gorib gonda decóttiya ókkolore hátiyar di talim cíkai dabai mari dedde yián behétor mocuwara no, zere mamela óiye ere mamela baza nai de dái ar uggware hótara asé hoi dóñk di hátiyar dóra dedde yián asól hakikotor dóñr doca ekkán foida gore fán óiye buli yó hoiyé. Ar edda hottí 6 hafta fán aái zai lori sori no faredde Rohingya ókkolor zedún buniyadi zorurot ókkol asé, iín bekkúnottí mahrum ói giyé goi. Asól kúrak edde sehet ziínor hangami zoruri mazé cámil asé, ehónor halotot bicí icca kúrak edde dabair zorurot foijjé. Ehónor halotot ata hañsé asé de fara ókkole mili kúrakor edde sehetor homi óiye de e fara ókkolot kúrakor intizam, sehetor modot ókkol di zaibolla murubbi ókkolor torfottí dorhas goijjé. Ar fara ókkolot militari golile farar zimma asé de ítarattí militari loi hotá hon bicí zoruri. Farar zimmadar banai diyé de farar mamelare hál goríbolla hókumotor adikar ókkol aile ítarar loi hotá hoibolla, zodi adikari ókkol aile ítara ki saádde yiánot hál gorí dibolla kucíc gora foribó. Kiyólla buli hoile e elakat asé de nosoli Rohingya ókkol bekkún decóitta de étalla buli yó murubbi ókkole hoiyé. Ar ziín decót edde decór baáre Rohingya koumor mamelare bafe de sordar ókkol, siyasotdan ókkol, nomainda ókkol asé, iín bekkúne Arakanot ki ódde iínor asól zor baáre nili aibolla dec bidecót tehkikor dái uggwá góli azadir sáte tehkik gorí fare fán zor di aiccé. Ehón endilla azadi tehkikor dhái Arkanot defaráibolla insáni hókor dhái ókkol óite UN or hás nomainda fottí insáni hókore kodor goré de somaj ókkole yó abas tuler. Abas ín hótom no fán ar tehkikor dhái uggúa hámaha Arkanot defarái fare fán Rohingya soddar ókkol, nomainda ókkol bekkúnottí kucícor uore kucíc gorí zaibolla moron ziyon zoruri buli yó murubbi ókkolor torfottí zor di hoiyé de yíanore hás gorí towajjo dibolla elan gorá zar. Aijjar hóbor eddúr, ANR hóbor saidé noóile beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum.